Twb tsis yog noj zaub, tes coj nyuj nrau cuam xwb. Pab tsau xwb. Peb tus qhov muag lub tshav lawm. Qhov ib tes. Tej nyuj txaus xwb. Nyuj nrau heev. Ua tiag tiag. Nyob tib nrab. Thaj tias ces nej ib co nrau ntawm no tias. Hab tshib ces tus ko tawm ib laj, tus ko tes yuav cas na. Yus muab tshib ces mej tus qhia tawm lawm no na, es yog ntawm tus dlawb nkaus. Tsis xav tiv faj khiag na, pob kws ces rov poog nrog huv lawm ntag. Peb tus thab npaj taws, mej li thab npaj taws. Au dlaj, xav xav. Koj txhib tus dlawb koj ces tus dlawb koj nrau tiag tiag mas nws nrau. Tsis npau nrau ntev ntev tuag. Nkag qhov muag li, nkag qhov muag tsis, nkag qhov muag tsis lav no. Mus nrau txawm tsis yog poob kwv tsis poob kwv tsis na. Ob tug nyuj no. Ob tug nyuj no rov yam hos. Ib leej tus thaum poob kwj dleg mas tshaj maum ib leej hos. Tuag.